Hello friend, bahai tongbai, kahamna tongbai. Tini video ungkha Mia hor thanai jorawo wati phaimani bagai eba pherang kongmani bagai amsike khetorok tui pung thangka eba khetorogo tui kwbang manor nungni mankhana tai chini para amchai rok eba tibrasa amchai rok hingke kisasa wati wakha kisasa pherang kongkha hingke no current disturb ngi thango awini bagai tibrasa kami rok belai khe tui short ni bagai current kini bagai tui short ni bagai tukunani tui ningni kosto nangi tongmai kheta ambagai tini charigo current na phaino phaya abo saimanya taphano tini charigo abo saimya insure sure ri manya ta current na phaino phaya anghe tukujaya ko abang tukujaya khota ambagai mia wati wamoni bagai khetorogo tui kupulung rokno nuni mankhana tiko